Kokku said kolm ettevõtlikku last, kel on oma äriidee. Et olla edukas, peab idufirma kiiresti kasvama. Mida teha, kui sul on tahtmine saavutada kiiret kasvu ja kõrgeid eesmärke, aga raha selle teostamiseks napib? Kuidas siis leida keegi, kes usub sinu ettevõttesse ja ideesse piisavalt, et sellesse panustada? Tänases osas uurimegi, kuidas oma äriidee elluviimiseks raha investoritel kaasata. Mida tähendab raha kaasamine? Raha kaasamine tähendab seda, et sa pakud investorile võimalust sinu ettevõttesse investeerida. Selle vastu tema saab siis ettevõttes osaluse. Enamasti võib see olla näiteks ühes rahastusringis 10-15-20% sinu ettevõttest. Ja siis sina saas, mitte sina, vaid tegelikult see raha tuleb ettevõttesse, sa kasutad seda raha ettevõtte kasvatamiseks, sa teed reklaami, sa palkad rohkem inimesi, sa ostad mingid asju, mida sul on tootmiseks vaja ja see läbi sul tekib võimalus rohkem müüa, sinu käive kasvab ja ettevõtte väärtus siis sellega kasvab ja lõpuks loodetavasti ka kasumlikkus ja kasumiteenimine kasvab, et see on siis võimalus kiiremini kasvada, on siis investorite käest raha kaasamine ettevõtte arendamiseks. Kapitali on vaja, et oma startupi ideed proovida. Et tihti peale selle, et sinna panna sisse oma aega, sa pead kas kellegi palkama, sa on vaja palka maksta, ja selle jaoks on vaja kapitali kaasata, et saaks Eestile inimestele maksta, et saaks osta moositegemise masina jaoks vajalike juppe, või siis, et leida keegi, kes või et maksta konkursi eest auhinna raha, et väljamõelda see parim nimi. Selle jaoks on vaja kapitali. Kõike ei jõua ise teha. Kuidas leida endale investorit? Investorite leidmine on kõige lihtsam siis, kui sul on juba hästi töötav äri. Ja meie puhul me tegelikult hakkasime investorid alles siis otsima, kui meil olid juba mitmed tuhanded kliendid olemas. Ja esimese versiooni me tegime oma rahaga ja peamiselt sõprade ja lähedaste toetusel. See pead olema leidlik, ma arvan, investori leidmisel. See pead olema ka leidlik, miks sa just temaga tahad rääkida. Ja teine asi on selles, et sa pead mitte ühega rääkima. Ja see on kõik suur viga, mida siin tehakse, vaid sa pead rääkima vähemalt 100 investoriga. Ja siis sa hakkad aru saama, kas see idee, mida sa teed, meeldib neile või meelde. Ja samuti tohi kunagi jätta, nagu kunagi ei tohi allanda. Sest võib-olla 100 esimene investor ütleb, et see on nii hea idee, annab raha. Aga esimese 100 on, et see on kõige igavam asja maailmas. Püüa leida inimesed, kes teavad, millest nad räägivad. Ja püüa leida inimesed, kes tahaksid sind aidata. Kes ärkavad üles ja mõtlevad, et kuidas me aitame seda ettevõtjat edukaks saada, et kes ei mõtle enda peale. On selge, et oma ettevõttele raha kaasimisel tasub rääkida mitmete ja mitmete investoritega, kes oskab ja tahab sind kõige paremini aidata. Aga kuidas üldse rääkida oma ettevõtmisest? Millise jutuga ma saan minna tutvustama seda, mida teen ja kuidas saan selleks kõike paremini ette valmistada? Kuidas ma teen end kõige paremini kuuldavaks ja kuulatuks? Tihti räägitakse, et investorile tuleb teha liftikõne. Mis kummaline elukas see liftikõne üldse on? Liftikõne on selline väga lühike, konkreetne, tabav esitlus siis sinu ettevõttest, kus sa räägid ära, kes sina oled, mis su probleem on, kuidas sa seda lahendad ja miks sinu tiim suudab selle idee ellu viia. Liftikõne on see, et kui sa oled ühes ruumis inimesega, kes ei saa sealt ära minna, sest et ta sõidab üles, siis sa saad lihtsalt talle oma jutu ära rääkida, ilmata siis ära põgeneda. Siis kui sa tänaval on, siis ta saab ära joosta su eest, aga lihtsalt ta ei saa ära joosta. See peast ongi liftikõne ongi see peast universaalne, et inimestel ei ole kusagile võimalik ära joosta. Teine asja on sellel, et sellel on oma pikkus ja see pikkus peaks olema piisavalt ära rääkida oma idee. Kui te teate, siis nagu väga palju kõrgehooneid ei ole siin meie piirkonnas, et kui me otsime kõige kõrgema hoone Tallinnas ja sa selle aja jooksul tahad kellelegi selgeks teha, millega sa tegeled, siis see on väga lühike aeg. Ja pikalt asju rääkida on kerge, aga väga lühikeselt ja väga selgelt asju rääkida on väga-väga raske. Sul on aega selle jaoks võib-olla 30 sekundit,
pead rääkima ära, mida sa teed ja miks see on parem ja miks peaks keegi sinusse uskuma. Vahel ei jõua 30 sekundiga ära rääkida, ikka juhtub. Hakkan puterdama ja läheb kõik nässu. See on täitsa okei. Aga siis on variant see, et vajutad liftil tagasi nuppu 1 ja proovid uuesti. Startupide tavasti öeldakse ka, antakse soovitus, et sa pead suutma oma ideed nii lihtsalt seletada, et ka sinu vanaema saab aru. Teoorias tundub see küll kõik väga lihtne, aga vahel juhtub ikka nii, et läheb sassi või hakkan babistama. Mida siis teha, kui liftikõne ei tule välja? Kui tuleb närv sisse, siis ei ole midagi muud, kui lihtsalt proovime uuesti. See on täiesti tavaline ja siin ikkagi kehtiv vana hea harjutamine teeb meistriks. Kui sa oled oma liftikõnet juba 1000 korda teinud, siis sa võid seda teha ka une pealt iga kord uuesti ja uuesti. Lihtsalt vaja harjutada. Kas sul on ka vahel mõni esitlus läinud untsu? Absoluutselt. Ja siis, kui läheb väga halvasti, ma lähen uksest välja, siis ma tulen uuesti uksest sisse, ütlen tere, mina olen jälle, hakkan uuesti. Aga mida investor ikkagi näha ja kuulda tahab, et otsustada, kas minu ettevõttesse tasub investeerida? Mis on need olulised asjad, mida investorid vaatavad enne, kui annavad raha? See sõltub paljuski, mis tüüpi investoriga on tegemist, kui me räägime sellistest alustavate ettevõtete investoritest nagu mina, siis me vaatame seda, et kas see probleem, mida lahendatakse, on piisavalt suur, et kas see probleem eksisteerib maailmas või on tegevist kellegi soovunelmaga. Siis selle probleemi lahendamiseks peaks tingimata olema parim võimalik meeskond või tiim, kes seda probleemi lahendab. Et kui on väga suur probleem, aga tiimil pole tegelikult ikkagi oskust seda lahendada, siis see ei ole ka väga hea. Ja kolmas on siis nende kahe asja kokku tulev kombinatsioon, ehk siis kas see probleem ja see tiim koos on võimeline mingisuguse mõistliku aja jooksul, ütleme 5-7 aasta jooksul keskmiselt selle probleemi niimoodi ära lahendama, et nad näiteks tulevad turuliidriks või number 8, sõltuvad siis sellest, kui suur turg on. Inimesi, nad vaatavad, kui palju sul silmad säravad, sest kui silmad ei sära, siis on seda väga raske ehitada. Ja muidugi investorid on erinevad, aga need, kes on ise ehitanud firmad, need vaatavad just, et kui palju sa plahvatad energiast ja entusiasmist, et seda teha, sest kui seda energiat alguses ei ole, seda hiljem juurde ei pruugi tulla. Startupide puhul mainitakse tihti ka nende potentsiaali kasvada üksarvikuks. Eestis on enam kui 1000 idufirmat ja tänaseks on üksarvikuteks tituleeritud ettevõtteid kokku 5. Skype, Playtech, TransferWise, Bolt ja Pipedrive. Sellega on Eesti üksarvikute arvu poolest elanike kohta maailmas esikohal. On kihvt olla maailmas kõige parem, aga kes või mis üldse on üksarvik? Üksarvikuks loetakse sellist tehnoloogiaettevõtet või startupi, mille väärtus, firma väärtus on siis suurem kui 1 miljard dollarit. Et see on tegelikult päris suur number, et seda endale ette kujutada, kui paperi peale kirjutades tuleb päris hulk nulle. Aga jah, et see on siis selline hinnanguline väärtus, mida investorid oleks nõus selle ettevõtte eest maksma. Et seda nimetatakse siis üksarvikuks või inglise keeles on see unicorn. Miljard dollarit. See kõlab küll muinasjutuline. Kui oskaks vaid leida valemi, kuidas kasvad üksarvikuks? Startup maailmas on meil teisik muinasjutu hõngulisi mõisteid, näiteks nagu ingelinvestor. Huvitav, kes see siis on ja kas tal on päriselt ka tiivad? Ingelinvestor on eraisik, kellel on andas natukene kapitali, et oma ideega 2 sammu edasi areneda. Näiteks ingelinvestor on tihti peale esimene investor, kes annab sinu ettevõtte jaoks raha. Ehk et ta on kõige esimene, tihti peale ta võib sulle sinu pereringist või olla mõni sugulane või tuttav. Saime teada, et investor otsib enne kõike, et sinu tiimil silmad säraksid, et lahendaksite piisavalt suurt probleemi ning et teil oleks plaan, kuidas mõistliku aja jooksul lahenduseni jõuda. Lähme ja uurime nüüd, mida ettevõtjad meie lifti kõnede kohta arvavad ja harjutame Tallinna kõige kõrgemale sõitvas liftis liftikõne pidamist. Et asi oleks nagu päris,
kutsusime lifti kaasa ka Pipedrive'i kaasasutaja Ragnar Sassi, kes sai aastal 2020 idusektori aasta investori auhinna. Ainuüksi 2020. aasta jooksul investeeris Ragnar 15 ettevõttesse ja tema fookuses on globaalse haardega startupid, kes tegelevad inimkonna tuleviku jaoks oluliste kitsaskohtadega. Seega meie äriideed võiks talle ju küll meelepärased olla. Tere! Et täna me oleme siis Teletornis ja täna on ka see päev, kui te saate oma viimast pitchi ehk lifti kõne teha siis Ragnar Sassile. Ja see lifti sõit sinna üles esimeselt korruselt kuni 21. korrusele kestab täpselt 56 sekundit. Nii et kas te olete valmis? Jaa! Oled valmis? Jah. Minu ideeks on siis luua selline app, kus noored saaksid müüa enda tooteid ja käsitööd. Appile tulevad müüma siis kuni 18-aastased, mitte vanemad. Ja sellel ei ole tegelikult vahet, kes sinna ostma tulevad. See keskendub just õpilasfirmadele näiteks, et kes saaksid ka tulla sinna müüma. Appil on ka teine osa, milleks on moodboardid. Ja moodboardidele saab siis lisada tooteid, mida sa saad kasutada enda toodete inspiratsiooniks või siis sul on plaan mida joosta. Kuna mina hakkan ka kindlasti enda tooteid seal müüma, siis kasutan ma nendeks taaskasutatud kangaid, mille ma olen näiteks saanud õmblejatelt. Appi teeb eriliseks just see, et see on laste ja noorte poolt tehtud. Okei, esiteks sa tahad teha appi, kus noored müüvad käsitööd ja just kõige rohkem siis nagu õpilasfirmad. Mm-hmm. Sa ise tahaksid ka selle müüa ja siis ka taaskasutuskangad. Okei. Okay. Ja siis moodboardid, sest ma nagu nii täpselt aru ei saanud, sest et räägidki tegelikult siis kolmest ideest. Et üks on see, et sa teed appi. Okei. Okay. Teine on see, et sa teed ise kangaid. Ja siis sa teed muud... Mitte ise kangaid, vaid et ma saan kangaid õmblejatelt, kellel on üle jäänud näiteks. Ja siis, et ma taaskasutan neid enda toodetele, et siis neid raisku ei läheks. Kas see moodboard on appiliselt üks funksionaalsus? Jah, see on üks funksionaalsustest, aga see on ka siis põhiline nagu appi osa, et seal oleks siis ka moodboardi. Aitäh! Aitäh! Valmis! Tere, minu nimi on Karolin ja minu startupi idee on erinevad teaduskomplektid lastele. Ja esimeseks on limakomplekt, aga mitte tavaline lima, vaid lima, kui see on kuskile külge jäänud, siis see muutub mõne tunniga õhukes pulbriks ja saab lihtsasti tolmuimejaga ära tõmmata. Ja ma valisin limakomplekti esimesena sellepärast, et lima on väga populaarne lasteseas ja saidaks teisi komplekte tutvustada. Ja teised komplekti ideed on näiteks mulli, komplekt, veefilter, päikesahi ja nii edasi. Minu teaduskomplekti idee põhimõte on see, et lapsed õpiksid, kuidas ise teha asju. Ja tänu sellele saavad julgemaks, enesekindlamaks ja targemaks. Teadus teeb elu paremaks. Eks sa lause välja mõelnud endale slogani? Jah. Kui ruttu sellise slogani tegemise aega võttis? Üks päev. Üks päev, okei. Okay. Miks sa sellise idee peale tulid? Sellepärast, et ma olen väga palju lima teinud ja lima töötubasid ja mulle väga meeldib teadus ka. Ei, no, idee on väga lihtne aru saada teaduskomplektide, et ma saan aru, et siis lapsed õpiksid rohkem teadust ja muuta siis teadusõppimine huvitavaks. Jah. Väga ütleme aru saada idee ja samamoodi näide, lima näide on väga selge ja see mõttes ma arvan, et pitch on väga konkreetne.
lõpetad sellise nagu selge nagu punchline'iga, mida isegi teab, kus eesti keeles on, aga noh, et inimene, kes sind kuulab, sellele jääb nagu meelde. Ja ma arvan, et lima, see mõttes nagu jääb, et see on nagu niisugune näide, mida peagu kunagi ei kuule. Ja see tuleb see ka meelde, et kokku võttes väga hea pitch, jääb inimestele selgelt meelde, nii et aitäh! Valmis? Jah. Tere! Minu startupi idee on väike moosimasin. See on mõeldud inimestele, kellel on väike köök ja pole aega või ruumi teha potis moosi. See on potis ees keelmisest sellepärast parem, et pole nii palju musti nõusid ja palju puhtama. Ja moosi tegemine sellega käib niimoodi, et parad marjad, parad masina sisse, teed katski masina sees, siis keedad 35 minutit. Parimaks maitseks on vaja lasta moosil 7-24 tundi. Idee on arus saadav, aga sul oli hästi palju aega üle. Ehk siis sa isegi midagi. Mõnikas on väga lihtne. Väike moosi masi, selge, mis seal ikka saab küsida. Ja teises mõttes, kas on nagu, kas sa saad teha kõiki moose, kas sa võtad nagu... No, ma arvan, et sa saaksid nagu pikemalt natuke rääkida. Et kuigi noh, põhimõtteliselt on lihtne arusaadav ja kõigi läheb kohe meelde, sest et noh, moosi masin ja väike on ju. Aga midagi, noh, et seda aega võiks nagu tihtipne kasutada, et ma ei tea. Ja võib-olla samamoodi nagu panna rohkem sisse, et miks see idee sulle endale nii väga meeldib, et sa mingi moosi tegemise fanat võib-olla. No just, on ju. Et selle võib-olla tihtipeale on nagu hea panna ka enda nagu enda isiksus rohkem sisse, ehk siis rääkida, miks sa saadada tahab teha ja miks on see nii oluline. Nii et selles mõttes aga muidu on lihtne ja selge, aga lihtsalt kasutaks seda aega natukene. Ehk siis, kui sa pitsi teed, siis võibolla mõtle mingi oma lugu, et näiteks, et sul tuli see mõte, siis kui sa tegid emaga koos moosi või mida, kui see tuli niimoodi või nüüd. Nii et, aga muidu ikka hästi. Nii et, aitäh! Väga lahe, seal on juba nagu kolme peale on täitsa nagu kõva asi kokku välja mõeldud. Annan sulle nõu veel seda, et sa rääkisid selle idee ära 20 sekundiga, niimoodi, et teine kord on vaikus, on hästi võimekus tööriist, nii et mina soovitan sulle seal homme seal lifti pitchis rääkida 30 sekundiga ära, öelda, et see on maailma parim idee ja lihtsalt vakka jääda ja lihtsalt vaadata silme oodata 20 sekundit, see on mega enesekindel. Teeme sisse. Kui sul läheb segamini, siis mine rahulikult edasi alati. Et ära, sa ei pea alati nullist alustama, vaid mine rahulikult edasi. Ja teine asi on see, et ära mõtle nii palju, mida sa ütleb. Või noh, kui sa pead mulle selle nii-öelda idee ära seletama, aga kuidas sa seda täpselt teed, et sul tulevad need sõnad igal juhul. Et ära muretse. Väga ägedab tüüd. See on selline... Kuidas öelda, see on... Ilmselt on palju valdkondi, kus sa lapsena saad mängida täiskasvanuks olemist. Et kui sa tahad saada piloodiks, siis sa võid mängida ajutis lendamise mängu, aga see ei ole nagu päris see sama asi. Et sellise ettevõtluse projektidega või see, et kui teismelised hakkavad ehitama mingisugust toodet, siis selle juures on kõige ägedam see, et see piir on väga hägune, kus see on nagu mäng ja kus see on nagu päris asi ja noh, need samad idee, millest nead rääkisid, et noh, pole meie keegi ei tea, mis neist lõpuks nagu välja tuleb ja kas tuleb ja see ei olegi oluline, sest et ka see protsessi käigus nagu see õppetööna on nagu jube oluline ja hea, aga see, et mõni neist komistab ka mingisuguse toototse, mida paljud teised inimesed tahavadki osta ja kogemata ta tulebki firma välja, et see on ka alati täiesti võimalik, et mis näiteks lennusimulaatori puhul see, et sa kogemata avastadki ennast New Yorkist ilmselt juhtuks. Ongi selleks korraks ring teemadel peal. Marta, Morten ja Karolin hakkavad nüüd ettevõtjatelt saadud näpunäidete ja nõujärgi oma äriideid päris toodeteks arendama. Kui oled 9-14-aastane noor ja ka sinul on peas mõlkumas mõni maailma muutev idee, mida tahaksid teoks teha, siis vaata vista.vivita.ee. Pakume sulle oma äriidee teostamiseks programmi ja mentorlust ning prototüüpimiseks vajalike tööriistu ja materjale.
osalenud 500 lapsed. Morten Siimar, Karolin Kägi, Marta Johanna Tammiste. Startup saatesarja toetati Startup Estonia programmi raames Euroopa Regionaalarengu fondi vahenditest. Külasta meie veebilehti vista.vivita.ee www.vivita.ee